Пурте кӗтекен самант ҫывхарать. Калаҫу ҫӑмӑл атлетикӑпа иртекен Европа чемпионачӗ ҫинчен пырать. Ҫак ӑмӑртӑва спортсменсем кӑна мар, волонтерсем те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Тӗплӗнрех пирӗн малаллахи сюжетра. Тӗп хуламӑрта ҫӑмӑл атлетика ушкӑнӗсен Европа чемпионачӗ ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланса 21-мӗшӗччен пырӗ. Икӗ кун хушшинче Чӑваш Ен хӑнасене хапӑл кӗтсе илсе ӑсатса ярӗ. Ӑмӑртусем Олимпийский стадионта иртӗҫ. Ҫавӑнпа та вӑл ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ валли ҫӗнелмелле. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем паян чупав ҫулӗсемпе трибунӑсем юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей ятне хӳтӗлеме килекенсен ячӗ паллӑ мар. Вӑйлисене палӑртас тесе Сочире ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗп суйлав йӗркелӗҫ. Тата Мускав облаҫӗнче те Юлия Печенкина халалланӑ Раҫҫей турнирӗнче спортсменсен ячӗсене калӗҫ. Ҫак ӑмӑртусене пирӗн чӑваш хӗрӗ Наталья Пучкова та хутшӑнӗ. Марафонка 5000 метр дистанцире кӗрешме хатӗрленет. Унччен вӑл Лос-Анджелесра иртнӗ марафона хутшӑнса кӗмӗл ҫӗнсе илнӗ. Анчах спортсменсем кӑна мар, волонтерсем те Европа чемпионатне тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Кашни волонтер ӑмӑртусен сӑн-пичӗ. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем пӗр пине яхӑн заявка пӑхса тухса вӗсем хушшинче 350 ҫын суйласа илнӗ. Малла вӗсен тӗрлӗ мероприятисене, флешмобсене хутшӑнмалла, акӑлчан чӗлхине вӗренмелле, хӑйсене пур енлӗн кӑтартмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова.